Welcome koribo. Moi la naam tu Sheetal Gurung ase, debt free expert at Women on Wealth. Aro ami khan Women on Wealth tu ki ase koile tu maiki khan la ekta community ase, aro yate ami khan kinika nijor laga, first of all, financial knowledge kinika build koribo, aro etu knowledge pura nijor la poisa manage koribo, aro right kind of investing, aro etu knowledge loi kena confidence pura investing kori kena ami khan la financial life tu track te rakhibo, etu la koshish thake. Aro jitia ami khan mutual fund la kotha kuri ase, aji laga topic tu relevant ase ajikali laga market scenario. Na, most of the time investors khan pra market laga bi kotha kore. Etu market tu ki ase? Aro etu pra ami khan investors ke kinika impact kore? Kitiaba to emotional impact thake, psychological impact thake. To etu moi apni khan karne conversation tu ani ase. Especially bishi manu khan etia mutual funds te takhan invest kuribole interest dikhai ase, aro bishi manu khan to mutual funds bi kini ase. Hoile bi market scenario ami khan pra bhal se nubujishe koile, kitia ami khan laga returns on investment sabo, etu time te ami khan laga mon to bi duk duk kuri thakibo ki etu bhal ase na bia ase, etu investing to continue kuri kena rakhibole ase na ulabole ase. Nohole kitiaba to ami khan maybe etu moi ba galati kurishe na ki etu fund te invest kurina, utu manu la kotha nuhuni bole thakishe, inia bi bhabibo. So to support you, aji laga moi conversation ani ase that mutual fund investing te apni khan naya ase koile, aro etia in case apni khan performance bi fund laga track kuri ase koile, aro upor niche hua bishi dikhi ase koile, kali positive te thakishe, aji negative te ase, aro kali aro positive te return jai ase koile, how to make sense of all of this, aro nijor laga kinika ami khan pra nijor laga mon ke bujabo inika time te. So itu karne moi aji conversation ani ase. Now, when we say mutual funds, a large portion do mutual funds do manu khan pra long term goals bhabi kena bi kore. Of course, short term goals karne bi kore, but usually long term goals khan karne kore. Long term goals te kitia kore, ami khan pra many episodes pra bi kotha kore ase, equity te invest kore. Equity simply matlab stock market te invest kore. To itu volatility to ki ase? Stock market to dependent, stock market aru itu ekta different businesses, right? Every stock to different businesses tai khan laga piche te ase. To itu businesses khan laga performance aro businesses khan bi alag alag sectors pra ase. Kunuba information technology, IT te ase koile, kunuba to pharmaceutical te ase, kunuba cement te ase. To inika bishi kunuba banking te ase. To inika alag alag sectors. To itu sob sectors eke time te bhal inika kurna tahan performance nide. Itu alag alag sector to aro alag alag factors pra influence kore. For example, kitiaba recent times te amen pra COVID dikhishe. COVID thaka time te world pura te impact hoishe aru itu te stock market to niche te aishe. Similarly, kunuba sectors khan government pra policy ekta ulaishe aru takhan pra koishe this year to ami khan pra infrastructure te budget to poisa to bishi wala lakhabo koile, itu infrastructure related sector to bhal perform kura dikhibo. To itu inika government pra policies khan banaishe koile bi impact kore. Dollar aru Indian currency, for example, kile mane ami Indian market te ase, to dollar laga value aru Indian currency la value upor niche hoile bi itu laga bi impact to market te dikhe. Aru kitiaba kunuba company laga, you know, for example, ekta bishi popular company ase Maruti na, automobile sector to last 2 years pra tahan aru bishi impact hoi kena ase. To itu sector te invest kura manu khan to aru etia tahan laga investment to niche jaishe aru upor te ahi bole bishi time lagi ase. So inika, you know, moi etu background di ase kile mane kitia ami khan mutual fund te bi invest kore, a large portion ami khan la poisa to equity te dalibo aru equity matlab stock market related activities ase, stock market te invest to aru etu apuni khan laga ekta mutual fund te bi, you know, 50, 60 stocks la combination thakibole pare. To kitia market upor niche te hoi, definitely apuni khan laga mutual fund bi upor niche te hobole pare. we see that, especially equity laga maximum coverage ase koile. Now, inika de ami khan new investors pra kinika react kuribo, kinika respond kuribo, eku kuribole nai na, itu de ami khan pra kiba kibi action tu fatafat lobole lage. To itu karne ami khan kotha ani ase. Especially we understand the new investors khan ek kitiaba excitement pra bi ami khan pra ahe. Aro ami khan total understanding nai koile market volatility. Volatility simply means up and down ki hoi thake market te, itu pra ami khan laga decisions khan bi impact. Maybe some decisions can be, "Oh, this month to moi puisa nadalibo, kile mane market niche te ase. Aro moi laga stock, moi laga mutual fund to performance hi dia nai, to moi kile itu te puisa dhalibo?" Inika bi bhabana kuribole paribo. So ki itu thik ase na nai, itu sob laga aji kotha kuribo de. So aji la topic to ase, what should new investors do in the volatile market? Okay. Now, ekta moi pra apuni khan ke screen share kurna market volatility tu ki ase, itu bi ekbar moi dikhabole mon ase. Now, for example, just check this out. Okay. To moi pra etia Sensex laga itu screen ani na ase yate na, for example. Now, when I say volatility, itu te sai na moi pra etia 6 months laga trend sai ase. Market to last past 6 months te kinika thakishe. Now, volatility tu ami khan pra dikhi ase, right? Yate ami khan June pra sai ase, etia current time tak. To sabi yate June pra loi kena market to generally Sensex to ekta market laga direction ase bhabibi. Itu te ami khan pra dikhi ase that itu straight line upor te najai. Okay? Itu upor te jaise hoile bi upor te ja time te bi upor niche, upor niche hoi kena jaise. See, almost for this period, we simply see straight up, straight down, straight up, straight down, right? Aru enia na upor niche, upor niche hoi kena jaise. Now, since the month of October, ami khan pra dikhi ase that market to niche te aise, niche te aise, aru upor te jai ase. So this is the nature of the market. Ami khan pra yate pra dikhi ase October pra etia decline te ase. Decline aha time te up and down. To itu market scenario hi inika ase koile to, the stock market ini ase, ami khan la equity exposure thaka mutual funds to bhi inika volatility te tahan bi react kuri thakibo. To apni khan la fund to kitiaba apni khan pra, you know, plus te ase koile bi kitiaba to bishi wala return sabole paribo same fund te, aru kitiaba to kumti return dikhibole paribo, nohole noya ase koile to negative te bi maybe sometimes dikhishe bola apni khan pra apni khan la mutual fund. So inika kurna itu up and down kurna. So the volatility you can see clearly itu graph te up ja time te bi upor niche hoise, down aha time te bi upor niche, upor niche hoi kena etia down te ase market to overall. It's been down since the last itu October month pra etia kiman percent to itu down ase, almost 10% nishina to Nifty to 10% nishina down aise. To obviously, inika ase koile ami khan laga portfolio bi etia down thakibo. Okay, so this is the volatile nature of the stock market. Aru itu karne apni khan laga equity exposure thaka bishi wala ase koile to it will reflect apni khan laga te bi. Okay, now ketia market inia hoi aru ketia apni khan la portfolio bi upor niche hoi, to I'm sure itu pra apni khan ke bi nervous banai di thakibo, right? Etia kotha kora nishina. Especially new investors ase koile, ketia ami khan pra puisa dhali itu time te ami khan pra market to nohole bi performance khan to olop interest di kena sai. To when this happens, apni khan certainly olop nervous bi hoi thakibo that, "Acha, etia moi kinika koribo na inia korle," okay? But understand that volatility, market upor niche hua to itu market laga nature ase. Kitiaba komti volatility dikhi thakibo, kitiaba bishi wala dikhi. I think recent time te short period te ami khan pra bishi upor niche dikhi ase, almost on a day to day basis dikhi ase. But no, ketia ami khan pra enika equity related investments koise, number one is volatility is the nature of the market. Aro currently ami khan pra high level of volatility, which just means that chutu period te bishi up and down hoi ase, nohole bi ketia up or down hobo percentage to bishi ase. That experience is called high volatility. Okay, now mostly ami khan pra mutual fund la bishi episodes kurina ahi ase. Etu te bi moi pra kotha kore that ami khan ketia long term investing kore, ami khan para etu time te equity exposure, because etu high risk but high potential return ase. But long term te rakhibole lage. To long term te etu up and down hoise koile bi, it averages out and gives us average return. To etu ase. To we have to really truly understand that it is the nature. However, long term investing te ami khan eku nabhabi kena ami khan ki fund choose kurishe, ami khan clear ase, etu fund to moi ba kile choose kurishe koile to suku bon kurna eni invest hi kuri thakibi. Of course, keep a track on the performance, hoile bi bhal quality laga ase koile to market enika hoise koile buji kena, oh, moi la fund bi enika to upor niche di jabo, buji kena just invest regularly. Etu ase, okay? And moi ba koa nishina market volatility to alag alag factors pra reason ahe. To kitiaba etu economy te ki hoi ase, kitiaba COVID, recently etia Omicron laga kotha hoi ase, etu pra bi market te aru upor niche, because again ami khan uncertain ase, acha etu ki hobo, business kinika impact kuribo, lockdown te jabo na najabo, etu pra bi influence kore. Okay, so that's what we have to remember. Aro kunuba experts khan ba analyst khan ba koi ase that itu inika volatile nature thaka do olop time karne do itu inika hi stable to maybe nathakibo, inika volatile nature to maybe near future tak to dikhibole nishina chance ase, inika kurna bi analyst khan ba koi. So we have to just be prepared that inika hi thakibole bi chance ase koina, okay? And so that's another thing to remember, the nature of the market is such. Aro ami khan new investors, long term invest kuri ase koile to ini continue to invest itu ase. All right. Ami khan pra aro another thing to remember is that kitia ami khan naya investor thake, ami khan la risk to bi ami khan pra buji kena hi investments khan to kuribole lage. To ami khan la risk appetite ki ase, aro fund bi inika hi choose kuribi that risk ami khan pra bishi uthabole napare, aro naya investors ase koile maybe more of balanced portfolio uthabi, maybe purely equity uthaile volatility aru bi bishi wala dikhi. To market te jaise koile apni khan pra balanced portfolio khan bi pabo. Itu hoile to bishi equity exposure nathaki na, debt, equity te olop balance kurna to high risk iman nathakibo, hoile bi aro jitia ami khan pra olop low risk loi, aro itu type, itu hisab te returns bi olop low thake. But understanding apni khan pra, apni khan kinika type la investor ase aro kinika type laga investment kuri kena ase, it gives that peace of mind, volatility market te ase koile bi, okay? So that is another point to remember that apni khan laga investment type to ki choose kurna ase aro itu apni khan la risk kiman uthabole pare itu te alignment ase na nai. So that helps us give that peace of mind. Okay. So that's another thing to remember that ami khan individual risk kiman uthabole pare itu hisab te hi ami khan pra fund to choose kuri pare. Aro naya ase koile maybe itia iman risk nohobi aro jitia ami khan pra olop market te experience hoina jai, maybe 2-3 years te olop bishi risk wala pure equity type of mutual funds bi ami khan pra itu time te choose kuribole paribo. So that's another thing to remember, nijor la risk appetite aro accordingly choose a fund that matches that. Okay, so that is another thing to remember. And jitia apni khan pra clear ase that apni khan pra investment to good quality mutual fund te kuri kena ase, aro moi la videos khan sai ase, aro yate pra bi information hoina good quality mutual fund te dhali kena ase koile, most investors jitia market to niche te jai, itu to ami khan pra opportunity nishina sai. That jitia market dip kore, to ami khan pra stock investing community te ami khan pra koi, the buy on dips, matlab jitia market niche te jai, itu to ekta opportunity ase kile mane stocks khan, you know, funds khan bi susta te ami khan pra, you know, mutual fund la sector te saishe koile, poisa imani dhali ase koile bi, SIP iman laga hi ase koile bi, ami khan pra units to bishi kinibole paribo. To itu hisab te look at it as an opportunity, as long as apni khan pra clear ase that moi laga investment choice to moi pra thik kurina ase koile to buy on dips, that's an opportunity. Okay, and of course another point to remember is ami khan naya investor ase koile, lump sum dhali kena rakhi dibo, enia nohoi kena go with systematic investment plan. To SIP kuribi aru chutu chutu kiba investments khan kuri kena jabi. To ek bar te ami khan para poisa laga nai koile ami khan para iman mon bi dukh nohoi, small amounts te ami khan para aru consistently invest kuribo, market upor te hobi, niche te hobi, in case apni khan market ke follow kuri koile, upor hobi, niche hobi, number one, consistently invest kuribi. Number two, poisa olop extra ase koile, jitia market niche te jai, look at it as an opportunity to buy. That is very important. Okay, so I trust that aji laga moi ki mutual fund te topic anishe, itu laga topic pra apuni khan ke help kurishe. So just a quick recap. What should new investors do in the volatile market? Number one, be aware, volatility to market la nature ase. Number two, apni khan para kiba risk appetite nijor laga assess kurina hi investments to start kurishe. Itu moi, I trust that inika kurina hi choose kurishe. Number three, long term equity exposure laga funds ase koile, again, you know, we are okay, kile mane long term te itu investments to average, return to average out hobo. To iman bhoi nalagibi itia market upor niche te hoi ase koile. Okay, number four is nijor la risk to sai kena hi invest kuribi, and naya ase koile maybe more balanced funds khan choose kuribi, itu ase. And then the fifth is that look at, if you're confident, good investment, then go ahead and buy on, invest more jitia market to niche te jai. Okay, so that's what. So I hope that itu moi ba points cover kura pra naya investor ase aru apni la mutual fund laga performance, apni performance track kuri kena ase koile olop nervous hoi thakishe koile, I trust that aji la conversation khan, conversation pra apni khan ke olop comfort dibo, peace of mind dibo that, okay, this is part of the game. Aru moi etia naya investor ase koile to, this is just the beginning. So take it all in, observe kuribi market te, aru nijor la reaction response khan bi observe kuribi. To bishi important ase. Ami khan nijor ba investors kinika type laga ase, kinika ami khan ba patience and grit develop kuribo, inika market te survive kuribole, inika market laga faida uthabole. Itu karne bishi important ase ami khan internalize kuribole bi moi kinika type la investor ase. Aru itu market pa moi ki ki hikai ase, itia moi kinika respond kuribo. To itu sob to apni khan ba mon de rakhishe koile to, like I said, patience is very important. Aru building that grit and consistency is very important. Okay, so I trust that aji la conversation ba help kurishe. Aji la video bhal lagishe koile definitely share kuribi, manu khan logot pohonchai dibi to videos khan. And if you want to contact us, then itu video la description te form ase, fill it up, aru ami khan la team ba contact kuribo. To thank you so much, and yes, Merry Christmas. Next time moi video ana time te to, we will be in the year 2022. So looking forward for a lot more interaction and financial education reaching out to a lot more people. So thank you. Have a lovely rest of the week. Have a blessed time with your family. So joy to every home. Thank you so much.